Байрайут, хорз адӕм! Уемӕ та абон эфиры ис алӕвӕрд Адӕмы ныхас, ӕз йӕ амонӕг Карсанты Гурам. Ӕмӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ алӕвӕрдтӕ Хуссар Ирыстонӕй. Ӕмӕ ӕрбахуыдтам нӕ алӕвӕрдмӕ нӕ зындгонддӕр ӕмӕ уарзондӕр зарӕггӕнӕг Ӕлборты Зограды фырт Иналы, Хуссар Ирыстоны адӕмон артист. Уыдон афтӕ официалон регалитӕ, фӕлӕ адӕмон дын зӕгъӕл нӕ радтой, уымӕ ӕмӕ дӕ адӕм уарзынц ӕцӕгӕй дӕр. Бирӕ нын сӕ Инал ӕмӕ нын стыр бузныг ам у рӕстӕг кӕй цардтой ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбауадтӕ, уымӕй. Бузныг, Гурам. Цалынмӕ Инал усы Инал не сси, уӕдмӕ дӕ гыццыл лӕппумӕ куыдтӕ уыцы бонтӕм ӕрымысӕм. Кӕмӕндӕр ӕвӕццӕгӕн тынг интересныйдӕр уаид, куыд ӕрбасыдтӕ уыцы хъуыддагмӕ, зардмӕ? Зардмӕ, афтӕ куы зӕгъон, зардмӕ виппайд бӕстӕ нӕтгӕ ныхасы зини. Ӕз раздӕр кодтон кафгӕ. Вот, ӕй мӕ фӕндыди фехъусын. Кафгӕ, уымӕн мӕ ссӕсты кафт ахады тынгдӕр. Мӕ уый тыххӕй зӕрдӕ ради ӕрмӕстдӕр кафтмӕ. Заргӕ гыццылӕй дӕр кодтон, иу мады фсымӕр мын уыди, мӕ ма скъолаты куы уыдыстӕн, уӕд-иу не схуыр сбадын кодта йӕ фырты мӕ мӕ фырты, мӕ-иу фыртты бадти, мӕ-иу зарыди. Мӕ хсӕвӕй-бон йӕ бон зарын уыди, мӕ нӕ фӕллади. Тедетӕй Димитр хуындис. Уый хъӕуты. Фӕлӕ стӕй ам скъола фӕдӕн ансамблмӕ. Случайно афтӕ бынтон фӕсӕстдӕн площады. Мӕ Саулохты Мелс Мухтары фырт кафӕг уыдис, мӕ уыцы рӕстӕджы балетмейстер уыди ансамблы. Ме ме мбӕлттӕ кафыдысты Хъуылымбегты Русланитӕ, Гемиртӕ, бирӕ чидӕртӕ, лӕппутӕ, иу авдӕй ӕвзӕгтӕ. Мӕ мӕ уый федта фӕсӕсӕг ӕмӕ сӕ бафарста, чи дам у. Мӕн Гемиров фырты дам мӕ двоюродный ӕфсымӕр. Мӕ мадӕмӕ фӕзур. Мӕ мӕ фӕзырдтой, ӕрмӕст кафтӕн ницы мбӕрстон, конечно, мӕ къӕхтӕ никуы авӕрдтой кафты. Ӕмӕ басыдтӕн мӕ залы мӕнӕ зӕронд театры чи бацыди, хӕуым фыццаг этажы хӕуым кафыдысты иу фатеры диндӕр дӕр. Симддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уым Галаты Борисӕй куы арӕзт, уӕд ӕм сывзӕрдис, нӕ? Уый нӕ зонын, ӕз уыдӕттӕ не рыййӕфтон, фӕлӕ уый уартӕ 38 год уыдис, уыдӕттӕ чи хъуыды кӕны. Нӕ уый сӕ историйӕ зонӕм, куыд уыдис уыдӕттӕ иуылдӕр, куыд сырӕзти, чи джы уыдис, абон дӕр сӕ мысӕм иуылдӕр ӕмӕ сӕ хъуыды кӕнӕм. Мӕ мӕ репетици ӕрбадын кодтой. Мӕнӕ уыди зынгӕ кафӕг Гаглойты Хазби, зӕгъгӕ, Федоры лӕппу. Мӕ Мелс мӕ цур ӕрбадын кодта, мӕ бадтӕн афтӕ, мӕ мемӕ ныхӕстӕ кодта, фӕлӕ ӕз нӕ фехъуыстон. Уый Хазби кафыдис, мӕ мӕнӕн мӕ внимание уырдӕм нӕ уыди иуылдӕр. Ме мкастӕн афтӕ мызӕн ма ахауа, ма ахауа, мӕхӕдӕг ныззылынтӕ дӕн. Мӕ мӕм хай дзуры, ме та нӕ хъусын. Стӕй кафт фӕсивӕд ӕз дӕр сулӕфыдтӕн. Мӕ мын ме афтӕ бамбӕрстай мӕ, зӕгъын се. Мӕ дам ӕрбасӕуджа кафынмӕ мӕ зӕгъын. Мӕ мӕ уӕдыл мӕ дыккаг бон ӕрбасыдтӕн спортивный теттӕ бахастон. Кафты теттӕ зын сты, зын кафӕн, кафын зын у, тынг аивады зын хъуыддаг у кафын. Мӕнӕ бирӕмӕ куыд кӕсы, зӕгъгӕ, уӕд ракафыди, фезмӕлыди, уымӕй ницы ӕрцыди, фӕлӕ уый дӕр уырыссӕгтӕ шахтерский труд хонынц. Афтӕ у сӕгӕйдӕр. Мӕ афтӕ у. Зын у, стӕй дӕр нын уавӕртӕ нӕ уыди иу фатеры мидӕгмӕ. Иу къуыри фӕкафыдтӕн ӕмӕ мӕ къӕхтӕ фӕрыстысты мӕ нарастӕн куыстмӕ. Хӕдзары бадтӕн, нал скъолайы, нал исмӕ, афтӕмӕй. Та мӕм сте фӕстӕмӕ барвыстой, ӕрбастысты мӕ та ма кодтой. Мӕ та фӕстӕмӕ лизинаг фӕдӕн, зӕгъын, мӕ къӕхтӕ нал лӕууын. Фӕлӕ йыл афтӕ нӕ фӕсахуыр дӕн, мӕ джиуджи ахизын мӕ бон нал уыди, мӕ афтӕмӕй. Участочы станок дӕр уыди цӕттӕгӕнӕг кӕй хончи? Станок дӕр нӕ уыди иу сахат, о. Ну, кавказский станок мӕ русский станок дӕр же уыдис. Уыди ахӕм зыдтой лӕппутӕ мӕн нал. Стӕй мӕм постановщиктӕ тӕсыдысты мӕ. Мӕ афтӕмӕй сӕ рӕстӕг фӕкафыдтӕн имӕ, уӕд иу хъуыддаджы ӕрымысыдтӕн, дыууӕ кафджытӕ кӕрӕдзимӕ фӕбысӕу сты ныхасӕй. Иу дзы Хазби уыди Гаглойты, иннӕ Гӕбӕратӕй. Мӕ кӕрӕдзийӕн бафидистӕ кодтой, зӕгъгӕ, ды ахуыргонд нӕ дӕ, йал къластӕ ӕмӕ ахӕм тедтӕ. Мӕ усы ныхас мӕнмӕ тынг бахъардта. Мӕ сомбон мӕнӕн дӕр исчи афтӕ куы зӕгъа, ды ницы зоныс, ахуыргонд нӕ дӕ, мӕ зӕгъын, исчи дын куы бафидис кӕна, мӕ ӕвиадыл мӕ зӕгъы радтон мӕ азтӕн ахуыр кӕнынмӕ Зӕвӕджы хъӕумӕ. Иу рӕстӕджы ахуыр кодтон институт дӕр мӕ. Училище искусств хуынди дӕсдӕр хуыйны. Уый мӕнӕн Гергиевы ном чи хӕссы, уый нӕ? Ма институтмӕ та сельхозмӕ бахаудтӕн? Иу рӕстӕджы ахуыр кодтон сӕ иу дӕр мӕ се ннӕйы дӕр. Дыууӕ дӕр мӕ сӕрӕн бынӕттӕ уыдис. Кусгӕ дӕр ма кодтон кӕмдӕрты, цӕмӕй поддержка охсайа. Ай уыди мӕ райдиан мӕ кафтӕй. Ма кӕс, уӕд уыцы рӕстӕджы абоны бон нӕу, уӕд ӕндӕр уавӕр уыди, уӕд алчидӕр йӕ райгуырӕн бӕстӕм лыгъдис, нӕ? Фадат уын уыди мӕ уым баззайай Шегаты Иры. Уыдис фадат. Уымӕ мӕ куыд кафӕг дӕр ӕмӕ куыд агроном дӕр, афтӕ нӕ зӕгъӕм ӕй. Ирыстонмӕ дӕ ӕрсӕттӕ фӕстӕмӕ нал фӕсмон кӕныс? Хуссар Ирмӕ. Лӕг саразӕуылгъа фӕсмон кӕна. Кӕд бынтон раст не скодта йӕ хъуыддӕгтӕ, уӕддӕр ӕм хъуамӕ фӕсмондзинад ма уа, уымӕн мӕ лӕгӕн йӕхи взӕрст. Дӕ сӕрӕмон бирӕ уызт. Уый та рауади афтӕ ӕмӕ ну уымӕттӕн ӕз сельхозы дӕр хорз ансамбль уыди, уым дӕр кафыдтӕн ахуыры рӕстӕджы. Стӕй музыкальный театрмӕ дӕр нӕм фӕзырдтой. Мӕнмӕ, Хуыгаты Толикмӕ, иу Костӕй Хасан Сыппары ахуыр кодтам мӕ уым дӕр иу афтӕ ӕрдӕгставкӕтыл куыстам. Фӕлӕ нын уыдис стимул, уыдис, ну, уже театрмӕ фӕзурын ученикмӕ. Уый уже тынг райгонд хъуыддаг у. Ныр уырдыгӕй рыздӕхтӕ фӕстӕмӕ нӕхимӕ? Уырдыгӕй рыздӕхтӕн. Мӕ зӕрды сӕ нӕ уыди, нӕ раст зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ мын уавӕртӕ хуыздӕр уыдис. Ома Боргӕны? Фӕзилӕнтӕ хуыздӕр уыдысты. Фӕлӕ иу рӕстӕджы мӕ мад фӕрынчын ис, мӕ нӕдӕр мӕ хо уыди ам, нӕдӕр ме фсымӕр. Мӕ мӕнӕн нӕ рсӕугӕ нӕ уыдис. Мӕ рсыдтӕн, рынчын уыдис. Стӕй мӕ хомӕ арвыстон, ме фсымӕрмӕ иуылдӕр ӕртымбыл стӕм, ӕз дӕр ам баззадтӕн афтӕ нӕхимӕ. Уый фӕстӕ ма хъуыдытӕ здӕртӕ, фӕлӕ уже мӕхи нал афӕндыди сӕйын. Мӕ куы ссыдтӕ куыд кофӕгӕй, фӕлӕ дзордмӕ куыд рахызтӕ? Ӕз ма йын ӕз дӕр фӕлхатт кӕнын, ӕз гыццылӕй фӕстӕмӕ дӕр зарыдтӕн. Гыццылӕй дзорыдтӕ, фӕлӕ. Мутационный период дӕр мын нӕ уыди. Сывӕллон мӕнӕ Мӕнӕ Лореттийӕн куыд уыди, мӕ куыд ацъали, афтӕ нӕ? Лӕджы куы хизы кормӕ, уӕд фӕивы хъӕлӕс. Фӕлӕ мӕнӕ сӕры дӕр нӕ фӕивта, баззадтӕн. Мӕ мӕм уыди способносттӕ, просто мӕ ахуырмӕ дӕр баст дӕн. Класс сольного пения афтӕ хуынд класс. Уыди профессор мӕ ахуыргӕнӕг Панурин Николай Ефимович. Мӕ уый йӕхӕдӕг дӕр тынг зарыдис. Ныллӕг басбаритон уыди, мӕ ахӕм нотатӕ историйӕн тӕхуды кодтон, зӕныз дӕр сӕ искуы куы азарин, йӕ иу йӕхиуӕд. Мадӕн дӕ хъӕлӕс тенормӕ хауы. Ну, тенор дӕн. Ӕрсыдтӕ мӕ, зӕгъӕм, ахӕм рӕстӕджы ӕрсыдтӕ Симдӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ ӕппӕтӕй куыд ис, нӕ, подъем. Ой, уыдис ахӕм рӕстӕг дӕр. Стӕй йӕм хъусдарддӕр хуыздӕр уыди. Паддзахадӕн хорз касти. Паддзахадӕн дзӕбӕх касти. Уӕдмӕ уын уӕхи агъуыст радтой? Нӕхи агъуыст нын махӕн никуы уыди. Мах театры куыстам, театры помещени уыди, мӕ уым куыстам. Куыд мӕнӕ уазджытӕ, афтӕ уым уыдыстӕм. Бауагътой нӕ мӕ куыстам. Мӕнӕ ӕппынӕрӕджиау махӕн агъуыст нӕ уыдис. Мӕнӕ цалдӕр азы кӕм кусӕм, ӕви мӕ та не рнуи дӕр. Кинотеатры здани кӕсы уый, нӕ? Мӕнӕ бӕхты кӕсы уыдис уый. Евромашинӕйы клуб уыди, афтӕ хуыдтой. Бӕхдон дӕр ӕй хуыдтой, машинӕ ныхӕстӕ уыдис. Мӕнӕ Фатимайы кафейы цур. Мӕ куыддӕрты расарӕзтой мӕ уавӕртӕ фӕзындис, цӕмӕй кусай. Ну, вокалисттӕн сӕхи класс, кафджытӕн сӕхи репетицион залтӕ. Ну, гыццыл сценӕ дӕр ис, ӕмӕ уӕлдӕр бадой музыканттӕ ӕмӕ сӕм алчидӕр зына. Ахӕм уавӕртӕ фӕзынди. Фӕлӕ та абоны бон уӕле кӕмдӕр састи фӕндагыл Тамарашины. Ӕз уыл бынтондӕр разы нӕ дӕн, уымӕн ӕмӕ аивады артдзӕст хъуамӕ горӕтӕн йӕхи мидӕг уа. Ӕз никӕцы горӕт федтон, цӕмӕй горӕтӕн ӕддийӕ кӕмдӕр ӕуысагъуыст. Вӕччӕгӕ цӕфтӕ фӕнды, цӕмӕй горӕт уыйонг сырӕза? Горӕт уырдӕм салдмӕ сырӕза, уый расӕвзӕни 100 лет. Мӕ махӕй 100 азы ничи фӕсӕрзи, цӕмӕй уырдӕм ысхауа. Мӕхи уӕддӕр ӕз зыдтон уыцы хабарыл. Мӕ мын афтӕ хицауадмӕ, дам, ныффысс. Мӕ уыцы рӕстӕджы ахӕм змӕст уыди, цы. Мӕ джынӕ дӕр хицауад уыди, кӕрӕдзи не мбӕрстой, мӕнӕ цы бамбӕрстаиккой. Мӕ хӕусы цыдӕр агъуыст уыдис, мӕ хӕуи сцалцӕг кодтой, сарӕзтой йӕ. Мадам йен уырдӕм ашу. Йен не зон уырдӕм куыд цӕугӕ у. Уӕхи машинӕтӕ дӕм уыдзӕ, фӕлӕ уыцы машинӕ ӕфсӕйнагӕй мӕ гӕнӕн сӕтгӕ дӕр акӕнӕм дӕ куыстмӕ ма схауай. Къахӕй та дард у. Транс дӕм нӕй. Машинӕтӕ йӕм нӕ цӕуы. Кӕд мӕнӕ таксисттӕ сфӕндагыл сӕуттӕ мӕ уый ницы зӕгъы. Зӕвӕджы хъӕуы ардӕм. Дӕрддзӕф горӕтӕй. Уӕд хъуамӕ попутнитыл бадӕм, афтӕмӕй дӕ куыстмӕ ссӕуай. Мӕ уый тыххӕй разы нӕ уыдтӕн, фӕлӕ афтӕ скодтой ӕмӕ йын мӕнӕн дӕр мӕ бон сси. Мӕ ныр афтӕ сӕут мӕ репетицитӕ кӕнут, ауагъта репетицитӕ? Ауагътой репетицитӕ, мах ма ам кусӕм. Мӕ куыд гӕнӕн, афтӕ-иу фӕиуджыстӕм, нӕ куыст иумӕ кӕнджыстӕм, фӕлӕ махӕн нӕ кълӕсты хицӕнтӕ сты. Кафджыты тыххӕй ской кодтам, уыдон ӕддӕр ивд цӕуынц. Иу поколение ссӕуы, иннӕ ӕрбацӕуын байдайы. Ныр 200 азӕй фылдӕр ды дӕ симды. 200 азӕй фылдӕр. Уӕ костякон хъуыды кӕнӕм, коллектив чи у, нӕ? Абонюг ног адӕмӕм ӕфты, куыд именно зарӕг кӕнджытӕм ӕфты? Кафджытӕм фӕзарӕг кӕнджытӕм? Ну, ног адӕмӕй дыс зӕгъун. Фӕзыны иуӕй-иу таланттӕ. Ер нӕм ис, зӕгъӕм, Петриашвили Константин дзӕбӕх тенор у. Ис нӕм Кокойты Альберт дӕр нӕм ис ахӕм молодой лӕппу. Ис ма нӕм мӕнӕ Козаты Ромик, тыхджын лӕппу у. Хорз адӕймаг у, хорз зарӕггӕнӕг у. Абон уӕ фарсмӕ нӕ сӕртӕ лӕппумӕ чидӕр ис ноджы? Мӕ маджы ис маджы лӕппутӕ, фӕлӕ нӕ куыд фӕнды, афтӕ тыхджын. Ӕвӕццӕгӕн цыдысты, фӕлӕ абон нӕма сты тыхджын. Ерын кадрты тыххӕй зӕгъӕм мах афтӕ. Абон кусы Жаттиаты Анисим сывӕллӕттимӕ. Сывӕллӕттимӕ. Мӕрма бирӕ нӕ кусынц, фӕлӕ мах хъуыды кӕнӕм мӕнӕ уыдонӕй дӕр чидӕртӕ ӕвзинис, рӕзынц фӕсивӕд. Мӕджы талантливый лӕппутӕй чи уа, хорз хъӕлӕсимӕ чи уа, ӕгъдауджын чи уа, уый нӕм ӕвӕццӕгӕн ӕрбахаудзӕн. Ды дӕ куыд нӕлгоймӕгты хоры сӕргълӕууӕг, фӕлӕ Симдӕн уыди кӕддӕр стыр сводный хор дӕр уыди. Сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй. Ахӕм хорыл нӕ хъуыды кӕнут рӕстӕгкӕджынӕй? Хъуыдыйӕ кӕнын мӕхӕдӕг уым зарыдтӕн. Сводный хор. Сводный хор у. Мӕ абон ахӕм хор саразай? Сылгоймӕгты дӕр, нӕлгоймӕгты дӕр. Абон саразӕн ис. Ис сылгоймӕгты къорд дӕр, чи зары ахӕмтӕ, оркестртӕ, Чърева тынг дзӕбӕх оркестртӕ дыууӕ, иу училищейы нӕ горисполкомы. Ис нӕлгоймӕгтӕ сӕттӕ сты. Так что уыдон иумӕ ӕртымбыл кӕнынмӕ сӕ иумӕ сывӕрын, уый кӕй куыд бафӕнда, уымӕ гӕсгӕ нӕ махӕн нӕ бон нӕу саразын. Фӕлӕ уӕлдӕр бадӕг адӕм ис, кӕстӕр хъуамӕ хъуыды кӕной ууыл. Мӕ кафт, мах ӕй зонӕм, кафт чи у, уый. Фыдӕбон, фӕлӕ кафт тагъд рох кӕны. Зард та зайы сӕргӕ-сӕрӕнбонты. Мӕн абон куы ныффыссай, 100 азы фӕстийӕн чидӕртӕ байхъусдзӕни, мӕ бафӕрсдзӕн, чи уыди, уый. Фӕлӕ чи кафыд, уый ма ссары, уый гӕнӕн нӕй. Интернеты ис, ӕвӕццӕгӕн уыдис 80-ӕм азты кӕрон, уӕд Симдӕн уыди афтӕ телевизионный съемкӕ уыди, уӕд ды солировать кодтай ӕмӕ Пӕрӕстаты Зауыр уӕд. Уый кӕсӕг уыдис. Хӕй баззади ӕмӕ хӕусы иу хорз запис у Симдӕн ӕмӕ хӕумӕй премьер исынч. Ну, запистӕн шалдӕр уыдис. Интернет ӕвӕдтӕмӕ баззадысты, йӕ уавӕртӕ афтӕ раздысты, мӕ кӕм фӕндӕр ӕмӕ же бакӕсын ахӕм техникӕ фӕзындис. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы нӕ уыди уыцы интернеттӕ, нӕ уыдис мӕ уый тыххӕй фесӕфтысты иуылдӕр ныр. Уӕддӕр куы уыдаид тасы уавӕртӕ, уӕд сӕм бонӕй-бонмӕ сӕсыди уыцы хъуыддӕгтӕ ӕвзизониккой иуылдӕр. Мӕ кӕмӕ сӕхи барой, кӕмӕ исой, пример, уый дӕр стыр вазыгджын хъуыддаг у. Мӕнӕ мӕ афтӕ нӕ кӕсджытӕн бахахх кӕн, ома паддзахадон ансамбль куы уа, кафты мӕ зарды ансамбль, уӕд дӕ хоры хуызӕн хор йӕ бон адӕмон зардӕйттӕ ӕмӕ героический зарджытӕй ӕмӕ сӕ бон уымӕ лирикон эстрадон зарджытӕ зарой. Сӕрибарӕй. Сӕрибарӕй. Уӕ репертуарийы сӕ бон ахӕм Ис нӕм ахӕмтӕ кӕстӕ, ис сын ахӕм фыстытӕ эстрадӕйы дӕр, уым дӕр уыдонӕй мӕхӕдӕг дӕр вӕййын. Хӕдӕгон эстрадӕйы тыххӕй. Нӕ дыууӕ дӕр сӕрӕм Ирыстоны нӕмӕй нолывосы сӕ дӕумӕ гӕсгӕ. Суавӕри фӕччӕрзыдӕр адӕмы аивад ӕмӕ эстрада. Адӕмон аивад. Абон ыл мах хӕссӕм, куыд нӕ бон у, афтӕ. Фӕлӕ махӕн нӕ фӕстӕ куы ничи лӕууа, фӕсивӕдӕй лӕг чи баива, уый тынг ӕвзӕр хъуыддаг у. Раздӕр уыди уыцы бӕллӕндзинад уыдис, иу иннӕйы баива, иннӕмӕй фӕхуыздӕр, уымӕй ӕвзӕр ницы ис. Мӕнӕ уырыссӕгты куыд белая зависть, это хорошо. Мӕ ды дӕ фӕстӕ кӕйдӕр куы хатай нӕй, уӕд ын хуыздӕр бакӕнджын ӕмӕ сӕргӕсӕрӕмудты сценӕ нӕвзӕд дӕр чидӕр дӕ хъуамӕ баива. Чидӕр хъуамӕ дӕуӕй фӕхуыздӕр кӕна уыцы хъуыддаг. Мах иу дӕр нӕ куывд дӕр ӕви кӕнӕм, сӕй махӕй хуыздӕр адӕм чи сфӕзына, Хуыцауы самын зӕгъӕд. Фӕлӕ абон нырма нӕ бӕрӕг уавӕртӕм гӕсгӕ нырма нӕ фӕзындысты. Чи зоны, ис ахӕм адӕм. Фӕлӕ уыцы адӕм дӕр аивадмӕ ӕркаст куы нӕ ӕмӕ йын хицауадӕй ххуыс куы нӕ уа рӕстмӕ, уӕд уыцы адӕймаг йӕ бинонты уыцы 8 000 ӕмӕ 10 000-ӕй нӕ фӕдарзини. Мӕ уый мӕ чи охранник чи же кусгӕ кӕны кӕмдӕр, чи же коммерциямӕ хызти, афтӕ мӕ нӕ аивад дӕр уымӕй сӕфы. Аивады хормаг адӕймаг нӕдӕр зарӕг фӕразы, нӕдӕр кафын. Мӕ уый йӕ бинонтыл ма ноджы куы хъуыды кӕна, сывӕллӕттыл, уӕд ссардзӕн. Мӕ уый тыххӕй сӕхи раппар-баппар кӕнын, чи зоны, фӕхуыздӕр уа. Фӕлӕ уый хицауадӕй бирӕ кӕнгӕ у. Фарста мӕм дӕттын байдайынц нӕ кӕсджытӕ. Агурӕм аивад йеддӕмӕ домджы, ома проблемӕтӕ никуы ис. Алы ран дӕр и проблемӕтӕ. Ис. Здравоохранение зӕгъай, ӕмӕ мӕ хицӕн куыд хистӕр лӕг, афтӕ мӕ фӕнды дӕуӕй базонын образованийы тыххӕй. Уӕддӕр ӕвзонг фӕлтӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сфӕнды сывӕллоны фӕрцы ӕртӕккӕ схъуыды кӕнынц мӕнӕ уыцы нӕлгоймӕгты хурыл. Фӕлӕ мӕ удын, фӕлӕ фӕлтау Дима Билама байхъусон, нӕ? Уый дӕр у. Уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг хъуамӕ суа, кӕд нӕ адӕмон у, ме адӕм уарзынц, ме адӕм сфӕлдыстой, уӕд хъуамӕ скъолайы дӕр цӕуа. Скъолайы хъуамӕ уой уыцы бакӕнгӕ кружоктӕ, зардӕн дӕр, кафтӕн дӕр. Стӕй ӕрмӕст кафгӕ заргӕ ма кӕной, фӕлӕ сын уыцы зарджыты историмӕ сӕ чи зарыди, уыдон дӕр хъуамӕ разурой. Сы лӕг уыди, сы адӕймаг уыди, сы гӕнӕг уыди. Махмӕ бирӕтӕ куыстой кӕстӕр скъолаты, куыстой ахуыргӕнджытӕй. Мӕ сӕ сӕрмӕ нӕ хастой. Тынг дзӕбӕх. Фадат-иу куы фӕзынд скъола дӕр, ногътой мӕ кусынмӕ рацыдысты. Хъыгагӕн, абон ахӕм, зӕгъӕм, фанатиктӕ сӕ не схонджыстӕм, нӕ фӕлӕ аивад чи уарзы, ахӕм адӕм цъус сты. Цъус. Хӕс цъус сты. Чи зоны, цӕгат рӕстӕг дӕр бахъыгдардта. Уый дӕр гӕнӕн иу хӕст, иннӕ хӕст, аннӕ хӕстмӕ фӕиппӕрд сты. Фӕлӕ абон уыцы уӕдмӕ куы ссӕм хъуыддагмӕ мӕ йӕ гыццылӕй куы райдайӕм тынг кӕнын, уӕд чысыдӕр расайдис сӕгӕй. Мӕджыхъӕу нӕмӕнгӕй, уымӕн ма мӕнӕ кӕсын байдайын нӕ фӕлтӕрмӕ ма куыдӕй уырыссагӕй зӕгъон, замена ценностей ссыдис. Ну да. Уымӕ ӕви ноджы ма зӕгъын, скъолаты нӕмӕнгӕй хъӕуы. Уый тыххӕй скъолатӕм дӕттын хъӕуы адӕмы кӕстӕр хъуамӕ мызд фидой, мӕ ус сывӕллӕтты размӕ кӕной. Нӕ хсӕй абон ничи ницы саразин. 10 000-ӕй аивад нӕ саразын, нӕдӕр 8 000-ӕй, нӕдӕр 20 000-ӕй. Фӕлӕ ма джы зӕрдӕ хъӕуы мӕ ахаст. Раджы нӕ хицауады закъон куы райстой, закъон уыдис ӕви постановление уыди, мӕ хъус ӕм не дардтон, фӕлӕ ома скъолаты уа ирон кафт, ӕмӕ ма ирон зард дӕр куы уаид. Нӕмӕнгӕй. Ис скъолаты. Фӕлӕ куыд гӕнӕн и, афтӕ не сты. Уый уже ахуыр кӕнын хъӕуы гыццылӕй. Кӕнӕ та дын ахӕм способность хъуамӕ дӕ сӕры мидӕг уый схуыдта, ведтӕмӕ дын куы ничи не талант есть талант, но это развивать надо. Мӕ ахӕм сывӕллӕттӕ ис скъолаты, бирӕтӕ, мӕнӕ раджы фестиваль уыдис скъолаты хсӕн, кӕсран жюри бадтӕн, лицейы уыдис уый хъуыддаг. Мӕджы тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ ис. Алкӕмӕй нӕ зӕгъджа, фӕлӕ алчидӕр сырӕзгӕ у. Абон афтӕ у, райсом фӕхуыздӕр зини. Мӕ ус сывӕллӕттимӕ кусын хъӕуы, цӕмӕй нӕ сомбон дӕр гыццыл рӕсугъддӕр уа, мӕ нӕ бынатмӕ дӕр исчи ӕрбацӕуа. Сывӕллон ӕрбацӕуджынӕ, куыд нымад сывӕллон ӕддӕрӕм шинау кӕсына, фӕлӕ ус сывӕллон байрӕзджынис мӕ уыны зарын уарзын, кафын уарзын, фӕлӕ. Мӕ бинонты сӕмӕ фӕдурон, мӕхи сӕмӕ фӕдурон имӕ куы нӕ уа, уӕд лиза. Бирӕ республикӕтӕ искӕсӕн, зӕгъӕм, Краснодарский край уыцы коллективты федтон иуылдӕр. Мӕнӕ чечентӕ. Уыдон тынг дзӕбӕх сӕрын сӕ мистер стырдӕр, се гъдау дӕр, сӕ помещени дӕр, сӕ костюм дӕр хъӕздыг у. Алцӕмӕй дӕр конд сты иуылдӕр. Мӕ бӕргӕ бафӕзминаг сты, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн махӕн иубӕрц уавӕртӕ нӕй. Нӕдӕр бюджеты ӕхцатӕй, нӕдӕр ну, нӕ сӕ ӕмбарын. Фӕлмӕнӕй йӕ зӕгъӕм, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ у. Фӕлмӕнӕй йӕ зӕгъӕм. Афтӕ домӕ, мӕ абоны бон афтӕ у. Кӕнӕ ма райсом фӕхуыздӕр уа. Сӕмӕн нӕ алчидӕр тырны, цӕмӕй размӕ суа, цӕмӕй цард фӕхуыздӕр уа. Алкӕй дӕр афтӕ фӕнды. Мӕ мах дӕр ӕвӕццӕгӕн, фӕстӕзад нӕуджыстӕ, мах дӕр уымӕ тырнӕм, цӕмӕй хуыздӕр сӕрӕм, мӕ нӕ кӕстӕртӕ хуыздӕр размӕ суой, ӕви нӕ фӕнды мах дӕр. Нӕ дихы чинадыл. Нӕ алӕвӕрдтӕ куы райдыдтой, уӕдӕй райдыдтон дыгуронӕй, къуыдайрагӕй, чысанӕй, ома кӕрӕдзи сӕ нӕ ӕмбарынц. Стӕй ахъуыды кодтон гӕрдӕртты лӕйсын. Нӕ? Кӕд мӕ мӕнӕ ам Хуссар Ирыстоны кӕрӕдзи не мбарӕм. Исчи ахӕм уавӕр. Сынӕ ныддих кодта стӕккӕ, ома мӕнӕ ашы пырхдзинад кӕмӕдӕр фылдӕр ӕхсӕв фӕзынди, кӕмӕдӕр цъусдӕр. Сӕмӕджи цӕусы. Мах нӕ пырх кодта ӕрмӕстдӕр уавӕртӕ. Уавӕртӕ, мӕн ашы хӕсты хъуыддӕгтӕ, уыдон сӕ зылдзы мидӕг мах иуылдӕр Борохыл бадӕм, хос борохыл бадӕм. Мӕ чи сыфа, уый нал зыдта. Абон нӕ гыццыл сӕрибардзинады чи зоны, абон фӕхуыздӕр стӕм, фӕлӕ бирӕ сухыстӕм уыцы хъуыддагӕй. Кӕрӕдзи уарзондзинад нын афтӕ нал бад. Раздӕр-иу мӕнӕ иу ӕртӕ кӕрдзынмӕ нӕ хъӕссӕхы адӕймаг хуыдта йӕхимӕ. Абон ӕм миллионы джемӕ никӕмӕ фӕзурджын, йӕ забортӕ стыр саразын ис, ӕмӕ йӕм мачи бакӕса. Мӕ уыцы уарзондзинад нал и, нал ӕвӕлдӕм ӕхсӕнмӕ. Нӕ зӕгъын, райдайын хъӕуы, уый саразын, цӕмӕй адӕм сӕхимӕ ӕрцӕуой, баууӕндой сӕ сӕрдыл, сӕ сыхагыл, сӕ хицауадыл. Амоджы кӕмдӕр рӕстӕгӕн паддзахадон рӕнхъы хъуамӕ уа, мӕнӕ кӕй зӕгъынц, националон идеологи. Дӕмӕ гӕсгӕ нӕй рӕстӕггӕ уыцы идеологи. Мӕ дӕмӕ гӕсгӕ шы уыцы националон идеологи шы нӕ хъуамӕ баиу кӕна. Дӕр нӕй, мӕ нӕй. Фӕлӕ иу бон аразгӕ алчидӕр нӕу. Ӕвӕццӕгӕн цымыдисон уыцы хъуыддаг дӕр ӕмӕ национальная идеология уый зонӕм алчидӕр сӕ, что это значит. Мӕн ӕвӕццӕгӕн ахӕм хистӕртӕ дӕр хъӕуы, кӕсы нӕ, куы нӕ нӕ фӕнда, уӕддӕр нӕ иу кӕна кӕрӕдзимӕ. Йӕхи примерӕй нӕ иу кӕна, йӕхи идеологияйӕн уа, цӕмӕй адӕм дӕ фӕстӕ суӕты хъуамӕ раст адӕймаг уай. Мӕ кӕд дӕ хъуыддӕгтӕ уымӕ раст кӕсынц, уӕд уый дӕ фӕстӕ нӕмӕг асӕвджын. Фӕлӕ афтӕ куы зӕгъа, уый мӕ сайгӕ кӕны, афтӕ нӕ аразы, уӕд йӕ фӕстӕ чи асӕвджын? Уымӕн та хъӕуы сӕгӕйдӕр патриоттӕ, хицауады адӕм уый, гыццыл уа, стыр уа, патриотизм нӕм ис. Мӕ нын кӕд фӕзын уый дӕ дызӕрджын, исчи нӕ куы ныккуыпп кӕны, уӕд иуылдӕр йӕ ныхмӕ слӕуӕм ӕд мигӕнӕнтӕ. Уӕд фӕиу вӕййӕм иуылдӕр. Стетон ӕз дӕр куы фӕстӕмӕ иннӕрдӕм топпарӕм уӕд. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы баззаиккам уыцы рӕстӕджы, уӕд нын бирӕ ӕнцондӕр уаид, мӕ кӕрӕдзийӕн дӕр ӕххуыс уаиккам. Уымӕ дӕ хъуамӕ ӕдзух хӕст кӕнӕм, цӕмӕй уӕд цъусӕй-цъусдӕр нӕйдӕр бирӕ не стӕм, ныббыронӕджы стӕм бынтондӕр. Хӕстӕн, хӕст куыд зӕгъӕм, рохгӕнӕн дӕр ын нӕй. Но хӕстӕ ба куысты рохгӕнӕн нӕй, фӕлӕ кӕрӕдзи хсӕн ма уыцы хъуыддӕгтӕ куы нӕ уаид, уӕд бирӕ рӕсугъддӕр уаид. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕм ис уӕддӕр ӕгъдауджын ӕмӕ сомбон ныфс кӕмӕй бавӕрӕм, аивады дӕр, ахуырады дӕр, ахӕм фӕлтӕр нӕм ис, дӕмӕ гӕсгӕ. Аивад куы нӕ уа фыццаджыдӕр. Аивад мӕнӕ абон хӕссы театрмӕ ансамбль «Символ». Мамаджум, нывгӕнджытӕ, зарӕггӕнджытӕ. Ис алывзӕдтӕ. Ис мастера по дереву, бирӕ хуызтӕ сты уыдон. Мӕ уыдон иуылдӕр аивадмӕ хауынц. Фӕлӕ дыууӕ адӕм кӕдӕм ссӕуынц? Сӕ рӕстӕг ӕрвитынмӕ мӕ бакӕсынмӕ, мӕ ӕхцонзинад райсынмӕ уыдон дыууӕ стырмӕстдӕр ансамбль мӕ театр. Мӕ уыдонӕн ӕндӕр цӕстӕнгас сӕм хъуамӕ уа. Мӕнӕ уырыссаг куыд зӕгъы, они очень ранимый народ. Нӕ хъуаджы ныхасӕй дӕр куы баппарай, нӕ, уый нӕ ферох кӕнджын, уымӕ зын у, уымӕн мӕ, уымӕ раст чи кӕсы сценарий аразы. Аивад къухдариуӕггӕнӕгимӕ йын уый зӕгъы алцыдӕр, фӕлӕ йӕм ӕддагон чидӕр куы ӕрбаппара уыцы ныхас, уӕд зӕрӕджени. Уӕд иу ахъуыды кӕны, ӕвӕццӕгӕн кӕнӕ мӕнӕ хуыздӕр зоны, кӕнӕ ницы зоны бынтондӕр. Уымӕ ахӕм адӕм сты, аивад чи равзӕрста, уый йӕ йӕхи сӕр равзӕрста. Ӕз ӕй куы райдайон, мӕнӕ, допустим, абон райгуырдтӕн, ӕз ӕй уӕддӕр афтӕ райдыдтон. Уымӕн мӕ лӕгмӕ хуыздӕр цы кӕсы, бирӕ хсӕнӕн нӕ хъӕуы, фӕлӕ цӕмӕй лӕг йӕ цард нормально кӕна, афтӕ. Цӕмӕй дӕ зӕрдӕ ма хсайа, райсом сбахӕрдзӕн, иннӕ бон сбахӕрдзӕн, уыцы къӕбӕр дын куы уа, уӕд дӕ куыст дӕр хуыздӕр сӕвджын. Де гъдау дӕр, адӕмы хсӕн дӕр хуыздӕрӕй сӕвджынӕ. Ирыстоны сӕ бон куыд у? Абоны бонимӕ абаргӕ, афтӕ абоны бонӕй баргӕ. Ну, алцыдӕр Гурам размӕ ссӕуы. Мӕ мах дӕр стыр ныфс и. Мӕн уал нӕ горӕт исты формӕты куы сырӕзид, уӕд ӕз иууылдӕр хъуыды кӕниккам, дарддӕр кӕдӕм ссӕуӕм. Фӕлӕ абон цы зӕгъӕм, нырма рӕгӕбын стӕм, нырма къахӕм, фонджазы къахӕм, зимӕгтӕн ноджыдӕр къахджысты. Фӕлӕ ирон куыст къахын чи уӕд 11-ӕм хъуыддаг дӕлдӕр скъахын. Качественный место. Анекдот ма худӕг анекдот дӕр нал уый. Фӕлӕ адӕм дӕр тыхсынч. Зонын ӕй, мӕнӕ сӕ сӕсгӕмттӕ бабӕттынч, сӕ платоктӕ дӕр афтӕмӕй уынгты разы баскӕнынч. Уый мӕнӕ горӕты мидӕг салдӕрынгӕ саразӕн ис ӕмӕ джусрыг ма. Мӕн аразгӕ куыд хӕзар дӕр нӕ бафынӕй кӕны, ӕз аразин, ма аразин. Фӕлӕ иу къуыри бакусынчмӕ хсатаджы налимӕ та лӕудид рардтур. Дыууӕ къуыри бакуыста, стетажы хсӕн нал. Ӕцӕгӕнджы гӕр бирӕ хсау кӕй ссӕуы республикӕмӕ, уый тыххӕй дӕр нал уарзын адӕм кӕрӕдзи. Кӕмӕдӕр фылдӕр ӕфты, кӕмӕдӕр ницы ӕфты. Ӕз ницы зонын. Стӕй сӕ чи проверять кӕна ахӕм органтӕ дӕр бирӕ и. Фӕлӕ джӕтджӕн дӕр ис уарынч. Фӕлӕ мах та адӕм тӕригъӕд сты. Адӕм тӕригъӕд сты. Дӕ уынгыл рӕстмӕ ма рацу. Иу хатт мӕнӕ куыддӕриддӕр 50 метр ашы, 50 метр асӕвджынӕ, мӕ дӕ жабыртӕ ӕвзӕр урс цауӕй растӕ урстӕ. Ӕфсымӕрдзинад, иудзинад, ӕмбалдзинад, ӕвдын фидарад нӕ бӕстыл ма Сас фидардӕр ӕм уыйас нӕ къӕхтыл слӕуджытӕм. Мӕнӕ-иу зынд рӕстӕджыты куыд болӕм кӕрӕдзи форсмӕ. Сабыр рӕстӕджы дӕр афтӕ кӕрӕдзи форсмӕ куы лӕмӕ тыхджындӕр уыдыстӕм. Бузныг дын, Инал. Кӕдӕм ӕрбадтӕ бон. Дӕ сӕрмон бирӕ. Стыр бузныг дын. Стыр саламтӕ Мурат Мӕскуыйӕ. Нӕмӕнгӕй, адон дӕр бакӕсдзысты эфиры. Ирон центрмӕ дӕр базонын, фенӕм сӕ иуылдӕр сӕм вӕййӕм, куы ныццӕм, уӕд нӕ сын стыр саламттӕ зӕгъ. Нӕмӕнгӕй. Нӕмӕнгӕй, абон ӕмӕ ди Ӕлборты Сограты фырт Инал, нӕ уарзон зарӕггӕнӕг. Куыд ӕй федтат, афтӕ адджын ныхас акодтам. Табуафси, кӕд уӕм фарстатӕ ис, арфӕтӕ ис ӕмӕ уӕлдайдӕр та критикӕ, фыссут, фарстатӕ дӕттут ӕмӕ ӕппӕты цымыдисондӕр фарстатӕ уыдзысты эфиры. Стыр бузныг кӕй уыдыстут абон немӕ. Хӕрзбон, ӕмбӕлдыстӕм та.